Ҫӳп-ҫап пухмалли вырӑнсем тумалла. Хытӑ каяша ялсенчен вӑхӑтлӑ илсе тухмалла. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енре ку енӗпе йӗрке туса ҫитермелле. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен республикӑри кашни ялтах ҫӳп-ҫап вырнаҫтармалли вырӑнсем палӑртмалла пулнӑ. Республикӑра пурӗ 3000 ытла ҫӳп-ҫап лапамӗ уҫмалла. Ун валли Чӑваш Ен хыснинчен 105 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫакӑ ялсенчен ҫӳп-ҫапа илсе тухассине йӗркелесе яма май памалла. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнче ку ыйтупа ӗҫлеҫҫӗ те ӗнтӗ. Эрнере 3 хутчен Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялне каяш турттаракан машина килет. Ялта пурӑнакансем контейнерсем ҫӳп-ҫаппа тулса кайманнине, ӑна вӑхӑтлӑ илсе тухнине палӑртаҫҫӗ. Ку ялти Галина Моисеева Канаш урамӗнче ҫырма хӗрринче пурӑнать. Лару-тӑру лайӑх енне улшӑннине никамран та лайӑх туять вӑл. Ҫырма ҫывӑхне хам сисмен вӑхӑтра та, ытти вӑхӑтра та питӗ каяшсене мотоблоксемпе е ытти михсемпе те илсе килсе тӑкатчӗҫ. Халь вара ҫак ӗҫе йӗркеленӗ хыҫҫӑн питӗ аванланчӗ. Ун пек тӗслӗхсем курӑнмаҫҫӗ. Кун сиктерсех ялтан ҫак мусора машинӑсемпе тиесе илсе тухсах тӑраҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра та кун чӑрмав пулмарӗ, ҫуллахи вӑхӑтра та питӗ йӗркеллӗ. Ялта 600 ытла хуҫалӑх. Кашни киле квитанци килет. Хальлӗхе ӗнтӗ пурте ҫине тӑрсах ҫак мусор укҫине тӳлеме пит васкамасть, анчах та ҫак лайӑх пуҫарӑва курса, йӗркелӗхе, тирпейлӗхе курса ҫак укҫине тӳлессе шанас килет. Эп пӗчченех пурӑнатӑп та. Эп ӗнтӗ кашни уйӑхра тӳлемен, ик-виҫ уйӑхра тӳленӗ. Пурӑнман килшӗн те килнӗ те, уна ӗнтӗ ял администрацине эп справка тӑратрӑм. Хальлӗхе контейнерсене вӑхӑтлӑ вырнаҫтарнӑ. Ҫурла уйӑхӗнче Енӗш Нӑрваш ялӗнче 17, Кушкӑра 3 контейнер лапамӗ пулать. Ҫакӑ халӑх пуҫарӑвӗн программипе пурнӑҫланать. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ Енӗш Нӑрваш ял тӑрӑхӗнче пурӗ пӗрле 40 контейнер ман вырнаҫнӑ. Тимӗр контейнерсем площадкисене пока хатӗрлесе хураймарӑмӑр, но ҫывӑх вӑхӑтра подрядчик определиться турӗ, местная инициатива программӑпа хутшӑнса вӗсене бетонировать туса йӗри-тавра хӳмепе тытса мӑнтатпӑр. Пурӗ пӗрле 20 площадка пулать. Кашни площадкинче 2 контейнер. Каяш хумалли лапамсене ӑҫта кирлӗ унта тумаҫҫӗ. Ҫын сахалтарах пурӑнакан тӗле, ҫӳп-ҫапа илсе тухакан машина кӗрсе тухма май пур вырӑна шута илеҫҫӗ. Паллах, ҫынсене утма инҫе ан пултӑр тесе те тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫаксене пурне те халӑхпа пӗрле сӳтсе яваҫҫӗ. Тӑвай районӗпе каяша илсе тухассишӗн коммунальник яваплӑ. Вӗсем экоцентр пӗрлешӳпе 2 ҫуллӑха килӗшӳ тунӑ. Малтан ялсенчен ҫӳп-ҫапа тӑрӑхри пуҫлӑхсен заявкипе уйӑхне пӗр хутчен илсе тухнӑ. Халӗ каламасӑрах кун сиктерсе 30 яла ҫитеҫҫӗ. Танлаштарас пулсассӑн, 2018-мӗш ҫулта пӗрремӗш ҫур ҫул хушшинче эпир илсе тухнӑ 3600 кубометр илсе тухнӑ пулсан, кӑҫал эпир 19-мӗш ҫулта, ҫур ҫулта эпир уже 14 000 кубометр яхӑн илсе тухнӑ. Ҫавӑн чул каяш вӑл ытти ҫулсенче те пулнӑ-ха тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Кӑҫал эпир ӑна халь веҫ илсе тухатпӑр. Хальччен вӗсем пулнӑ ҫырмара, вӑрмансенче, посадкӑсенче веҫ кӑларса пӑрахнӑ пулнӑ. Халь укҫа тӳленине кура ҫынсен тоже хӑйсен ответственность ӳссе пырать. Ҫавӑнпа ытларах контейнерсем патне пырса пӑрахма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Енӗш Нӑрвашра тимӗр контейнерсене ҫӗннисемпе улӑштараҫҫӗ. Ҫакна Тӑвай районӗнчи 30 ялта та пурнӑҫлама палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.